Меттехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла кхин цхьа хьадис ду. Цомгушчарна боккха синтем бу хӀара бан. عن النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано элира аьлла: стаг цомгуш хилчахь, «ахӀ» доккху вайна ма хаьа. Оцу «ахӀ» даро цунна тесбихь, субхьаналлахӀ бохург ду-кх и, и ял дӀаяздеш ма йогӀу цунна. وصياحه, и лазар чӀогӀа совдаьлчахь, стага мохь хьокху. ТӀаккха تهليله, ла илаха иллаллахӀ бохуш долу и зикр, и ял дӀаяздеш ма йогӀу цунна. ونفثه, цо дӀайижчохь ден доькъуш долу са, صدقة, сагӀа дӀаяздеш йогӀу цунна. ونومه, оцу лазаро хьийзийчахь, хьовзийча, наб ца еш хан яьлчахь, стаг набана дӀатовжийта, наб тӀетосу стагана. И наб тӀетасар, и наб яр عبادة, Ӏибадат дӀаяздеш йогӀу цунна. وتقلبه من جانب إلى جانب. Масала дена, вижина Ӏаш волу стаг са халлалц дена, цхьана агӀонца ца хуьлу и вижина Ӏаш. ХӀунда аьлча дегӀ дена даим цхьана агӀор Ӏиллачахь, вайна ма хаьара, оьрсийн маттахь дена и дилха мел а дена, сен вакхи, пролежень олу цунах оьрсийн маттахь. И хуьлу, цундела вижина Ӏаш волу могуш волу стаг ха хоржуш хуьлу вай. Цомгуш волу стага и ха хаьржаш, цхьана агӀор, вукху агӀора цо ха хорзий, جهاد في سبيل الله, АллахӀ Дала гӀазоте вахана волуш волу стеган ял дӀаяздеш ма ю цунна. ويكتب له أحسن ما كان يعمل في صحة. Оцу кепара оцу стага ша могуш волчу хенахь йоккхуш йолчу ханна цо деш долу Ӏибадатал тоьлуш долу Ӏибадат АллахӀ Дала цомгуш йоккхучу хенахь цунна дӀаяздеш ю. Оцу кепара и цамгарра Делера дена къинхетам бу, и цхьана агӀор вайна хало еза-м ца еза вайна, цамгар а ца еза вайна, хало а ца еза вайна, делахь а дена, вай хьал дика дойуш волчу АллахӀ Далла дика хаьа, хӀунда аьлча, адамера ял ледарло бахьана долуш, цуьнан къинош бахьана долуш, Дала дена и стагана и лазар, цамгар тӀетосуш ю. АлхьамдулиллахӀ аьлла, Дала шена деллачунна стаг хастам беш хила везаш ву, хӀунда аьлча вайначул дика хууш верг АллахӀ Дела ву, цундела иза и цамгар Делан къинхетам бу. Дика а, вон а вайна хеташ дерг, ша дерриге а Делан къинхетам бу иза.